إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse an premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha. An premie, nou trouv li, alhamdulillah, enn soura ki nou konn li bien depi nou tipti. Me selman parfwa, bann kiksoz ki nou trouv sinp, ki nou trouv fasil, parfwa samem kiksoz ki ena plis valer devan Allah. Parfwa, nou atann bann gran, gran aksion. Parfwa, nou panse oblize ena gran, gran zefor pou kapav gagn satisfaksion Allah. Me sinon, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou tou enn mod de vi. Atraver sa mod de vi la, pou ena bann fason dan, o kour de lavi de toulezour, ki ou kapav gagn satisfaksion Allah. Pa neseserman pou gagn satisfaksion Allah, apar tou sink namaz ou bann bonn aksion, pa neseserman ou oblize vinn enn imam. Pa neseser ou oblize fer leson sa. Pa neseserman lakle masjid bizin gard dan ou pos. La Allah kontan. Pa neseserman, ha. Ou kone letan Hassan al-Basri rahimahullah, letan so mama finn mor, letan bann la trouv li pe plore. Li dir zot, bann la dir li, "O Hassan, twa, on dire twa, to pe plore, twa kone, on dire dan kour de lavi, sakenn pou ariv so tour pou li ale." Li dir, "Mwa pe plore lakoz li'nn mor." Li dir, "Mo pe plore lakoz enn de mo bann sans pou gagn Jannah inn diminie." Komie parmi nou, nou mama, papa ankor vivan la? Komie nou ankor kapav gagne devan Allah atraver fer zot khidmat? Komie nou kapav gagne koumsa? Ou kone letan ou get hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir nou dan lepok Bani Israil, kan trwa dimoun ti rant dan enn lakav, enn ros ti blok li. Kan enn ladan dir koumsa, "Nou pa pou kapav sorti si exsepte nou pas par nou bann bonn aksion." Premie ki dir, "O Allah, sertennman mo ena enn mama, enn papa. O Allah, toule aswar, mo amenn dile, mo donn zot bwar. Enn nwit dan mo'nn fer enn retar, mo'nn retourne avek mo dile. O Allah, zot inn dormi. Mo'nn tini sa de ver dile la dan mo lame, ziska finn ariv lematin." Li dir, "E mo zanfan kot mo lipie pe plore." Li dir, "Mo pa'nn oule fer bann la pas avan," vedir bann la so paran pas avan so zanfan. Li dir, "O Allah, mo'nn atann zot fini leve gramatin, mo'nn donn zot sa. O Allah, si to'nn satisfe avek sa, avans sa ros la." Ser frer, ser, ros la avanse. Ros la avanse. Letan nou gete, nou mama res kot nou, res lor premie letaz, res akote. Pa gran kiksoz sa. Ou net rantre, "Ma, pa to bizin kiksoz?" Komie li kout nou? Bann aksion ki nou kapav trouv sinp. Me selman devan Allah subhanahu wa ta'ala, so valer bien gran. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn ver nou ki mem enn paran, kan zot finn mor, gard bon relasion avek zot bann kamarad, se enn sign de lobeisans paran. Si mem apre zot lamor, nou ankor dwa zot lobeisans, be dan zot vivan. Donk sa, ser frer, ser, kouma nou dir, parfwa ena kiksoz nou kapav trouv li sinp. Papa, sa toulezour pa trouv li, li pa koumsa. Li pa koumsa. Parey koumsa mem, letan nou get sa ki imam finn lir dan deziem rakat, Qul a'udhu birabbin nas. Sa pa konn sa soura la. Bann premie soura ki nou aprann dan maktab. Bann pli soura ki nou kapav dir pli boukou ki mo lir. Pa lakoz so konpreansion, me pou mo fini vit bay. Ou konn letan debout kouma Allahu Akbar, mo konn Juz Amma, mo ti aprann, me selman, Falyama yatasaalun la, Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Oubien kan ou dir li bien kontan soura la, non. Pou nou cut short. Me selman kan nou get sa bann soura la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn enn non pou zot, amenn enn non. Nou tann enn sel, soura 114, nou met 113 ansam, soura Falaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Sa de soura la ansam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone parmi bann soura ki nou apel Al-Mu'awwidhatayn. Al-isti'adha vedir demann proteksion. Mu'awwidhatayn, se enn kiksoz ki ou servi pou gagn proteksion. Kan nou get dan ran ki li vini dan Koran, nou pou trouv ki 112, Souratul Ikhlas. Answit vinn 113, 114, Soura Falaq, Soura Nas. Answit vinn le de Mu'awwidhatayn. E nou pou trouv ki sa trwa soura la touletan, touletan mars ansam. Kifer? Parski kan ou pran lor le debi, Souratul Ikhlas, ou finn amenn linisite Allah subhanahu wa ta'ala. E kan enn dimoun, ki li swa so dua oubien pou li fer ruqya, li koumans par konn Allah, se sa ena kapasite Allah avan. Kan nou get sa de soura la, ser frer, ser, an premie nou koumanse, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Muaz ibn Abdullah ibn Khabib, an abihi, depi so papa, li dir, enn fwa nou finn sorti avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam dan enn lanwit, li dir nou, lir. Be, nou pa dir nanye. Li redir zot lir. Li dir, nou pa dir nanye. Lor trwaziem kout, zot demande, ma aqul? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, Qul huwallahu ahad wal mu'awwidhatayn. Al-Mu'awwidhatayn, se ki soura? Qul a'udhu bi rabbil falaq e Qul a'udhu bi rabbin nas. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Qul huwallahu ahad wal mu'awwidhatayn. E sa de soura la, 113, 114. Ki li dir? Li dir, hina tumsi wa hina tusbihu thalatha marrat takfika min kulli shay. Li dir, si to lir sa trwa soura la lematin, vedir avan soley leve, leswar, kouma soley kouse, li sifi pou twa kont tou kiksoz ki ena. Kont tou lemal ki ena, to lir sa trwa soura la, li sifi pou twa sa. Ser frer, ser, parmi bann, dan natir, dan fitra insan, li pa kontan sa ki apel problem. Li pa kontan sa ki apel difikilte. Li pa kontan, li pa kontan. Me enn de bann fason par lord Allah pou li protez limem, lir sa trwa soura la. Kouma nou dir, nou deza konn soura la la. Me selman, eski nou konn so pwa, so valer, so konteni, so meditasion lor sa ki nou dir ladan? Eski nou fer li? Se tou, nou abitie tande. Ena dimoun parfwa, kouma nou dir, li bat kart la dan fos tou li. Ena dimoun vremem ariv li, se pa kikenn inn zalou li, se pa ou dir li gagn lizie. Ena li gramatin, kouma ou dir, res pa, linn so kouma, to inn arive, ayo, kikenn inn travay mwa sa. Ou fer namaz? Non. To pe travay twa. Kisa pou travay twa? Namaz li pa fer, kouver li pa pou kouver, Koran li pa pou ekoute, bato kase li pou al gete, tou sa, me selman kouma li gagn problem, kikenn inn travay mwa. Ki koumsa travay isi? Nou anplway twa, kisa? Me non, dimoun la par lord Allah, li fer so zefor. Trouv so namaz, so ti lektir Koran, so sadaka. Li fer so zefor par lord Allah. Me malgre sa, parfwa ou pa trouve, on dirait, kouma nou dir, ou pa gagn tienn. Li'nn travay halal, li'nn aste enn ti bout later, li'nn aranz so lakaz. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala amenn lexanp ver nou de de garson Adam alayhi salam. Ki li montre nou par sa? Li montre nou par sa ki lazalouzi, li kapav koumans par to prop frer, to prop ser dan to lakaz. Kan montre nou listwar de Youssouf alayhi salam, lazalouzi kot sa koumanse? Vwazin. Zalouzi kot sa montre? Koleg travay, dan to prop lakaz. Li posib li koumans koumsa. A ki pwin kapav amenn li? Premie propozision ki amene pou Youssouf alayhi salam, se kwa? اقتلوا يوسف. Nou touy li alor. Kisannla ki'nn koze? Lennmi? Kisannla ki'nn koze la? Youssouf inn gagn problem ar kikenn la? So bann prop frer. Get diza lazalouzi, kot sa kapav amenn enn kikenn. Si ena pou touye, nou touye. Mwa, kouma nou dir, ser frer, ar ko pe bat lapat pou fer krep, li fini met lor Facebook. Li fini mete li, wi. Aster pe al kot Bazalt pou get blok, li fini met li aste lakaz, li fini model so lakaz tou. Demin, kan li gagn difikilte dan lakaz la, kikenn inn travay mwa, tomem to'nn travay twa. Kan to ti met lor Instagram, to'nn bliye? To'nn bliye? Kan to ti pe expoz to lavi prive lor bann rezo sosio, ena dimoun sa ler la kan pe gete, so leker, parski li pa kapav afford sa li. Li pa kapav afford. Mem li kapav enn mousalman, si li pa dir mashallah, to'nn tase kouma dir zwit lor koray. Nou pa dir to'nn tase kouma dir enn bato lor koray, atansion, ena pe al krwar. Non, non, non. To'nn tase. Dimoun la, kapav li pa'nn fer sa par move, me selman so leker inn fer mal, li pena mwayin pou li fer sa. Letan to get to lavi, kouma inn vini azordi, inn vini, nou pa dir enn liv ouver, li pena kouvertir. Ninport ki paz anvi feyte ladan, nou gagn twa. Me selman enn dimoun ki pe fer so zefor par lord Allah, li trouv li gagn sa bann problem la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki konsey nou? Lir sa trwa soura la. Kouma nou kone? Hadith raporte par Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, li dir, كان الرسول صلى الله عليه وسلم يتعوذ من عين الجان ومن عين الإنس. Li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, meyer selwi ki Allah finn kree, li ti pe sers proteksion kont lizie de bann djinn, lizie de bann dimoun. Vedir zot leker, atansion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, antan ki enn, selwi ki vini pou ansegn nou din, li ti pe fer sa. Me selman get ki li dir, فلما نزلت سورة المعوذتين, kan sa de soura la finn desann, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، أخذ بهما وترك ما سواهما. Li dir, li koumans lir sa, e apartir de la, li pa'nn lir nanye apart sa de la. Apartir de la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koumans lir sa de la. Li aret lir leres. Ki nou konpran par sa alor? Si selwi ki'nn vini pou ansegn nou nou din, dan sa moman la, li kit tou bann lezot azkar ki ena, li trap zis sa de la. Sa de la ki ena alor. Ki problem ki ou panse, ou dire, sipa kouma nou dir la, sipa ou santi lazalouzi for lor ou, ki ou pou lir? Get sa de soura la. Get sa de soura la. E parey koumsa mem, ser frer, ser, parmi bann rapel ki vini, se kan ou malad. Malad. Kone lamaladi, wi, pou ena so medsinn. Eski nou gagn drwa bwar medsinn? Wi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan so konpagnon ti demann li, "Ya Rasulallah, afala natadawa, eski nou pa bwar medsinn?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Naam, ya Abdallah." Sertennman, o serviter Allah, sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn desann enn malad, exsepte inn desann so gerizon. Vedir pou bizin ena. Fer to zefor, bwar to medsinn, me anmemtan, ki malad to ena? Lir sa de soura la, soufle dan to lame drwat, poz li plas kot to ena douler la. Fer li. Oubien poz to lame, lir sa de soura la. Kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, kouma raporte par so madam, li dir, kana sallallahu alayhi wa sallam idha ishtaka. Kan li ti pe, kan li gagn enn douler, fer kouma, nafatha ala nafsihi bil muawwidhat. Limem li ti pe lir li. Kouma? Li lir li, fa amsa. Fa nafatha, sorry, fa nafatha. Li soufle. An-nafath, se pa soufle. Nafath, se sa ki apel nafath. Li pa soufle, non. Li vedir enn ti lakras sorti, parski ou gete letan ou lir, se ler ki ale vini la. Me selman lakras la kote li? Lakras la res lamem. Li dir, fa nafatha, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li soufle lor so de lame oubien lor so enn lame, answit li pas li sa plas kot li ena douler la, oubien li poz so lame sa plas ki li finn ena douler la. E an dernie, ser frer ser, avan ki nou vinn avek li, hadith Uqbata ibn Amir radiyallahu anhu, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konsey nou pou lir sa de soura la apre sak namaz. Sa de soura la apre sak namaz. Vedir letan nou gete, ou'nn gagn douler apre sak namaz, proteksion kont tou lemal ki kapav existe. Kifer? Parski li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi sa de soura la finn desann, li pa sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala, exsepte par sa de soura la. E kouma nou finn dir, ser frer ser, de soura ki nou konn, nou konn par ker. Retourn ver so tradiksion, medit lor so signifikasion, konpran ki nou pe dir, esey viv li aster. Pa les enn fajar fini exsepte ou lir sa trwa soura la. Pa les enn soley kouse exsepte ou lir sa trwa soura la pou gagn proteksion, pou gagn proteksion Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontigne, ser frer ser, lor sa ki nou ti arete ladernie fwa, bliye tou pou enn moman. Dan ki nou rantre, nou rant dan sa moman, sa ler ki nou poz nou lakestion, be Lislam pe dir enn relizion iniversel. Be dan Lislam, kouma nou pou gagn linformasion? Be dan Koran, ok, be Koran la pa zis pou bann mizilman sa, Koran la pa zis pou bann mizilman sa, Koran la pou sa non-mizilman la osi. Be kouma li pou konpran? Rod li dan langaz ki ena, swa an angle, swa an franse, swa an kreol, donn li. Be pa lir gagn rekonpans sa? Wi, ou lir ou gagn rekonpans antan ki enn ibada, me selman so signifikasion, so tradiksion, ou met an pratik dan lavi toulezour. Be sa bann lalwa la pa'nn desann pou bann mizilman sa, sa bann lalwa la pa'nn desann pou bann mizilman. Sa bann lalwa la inn desann pou tou limanite. Kouma ou kapav dir sa? Parski ou pou trouv ki bann lalwa ki'nn desann dan Koran, an premie, li'nn desann pou anlev tou bann difikilte pou ninport kisannla. Answit, li finn desann pou montre nou ki le nonb dinterdiksion, li bien minim konpare ar sa ki permet dan sa din la. Kouma nou ti dir ladernie fwa, ser frer ser, boukou dimoun gagn linpresion din Islam se enn din interdi. Pa gagn drwa fer sa, pa gagn drwa fer sa. Li tann zis sa ki pa gagn drwa. Ok, li vre to'nn tann sa ki pa gagn drwa. Me dan lot kote, sa ki pa'nn dir twa pa gagn drwa la, tou permi. Dan lot kote, sa ki'nn dir twa pa gagn drwa la, tou permi. Si la, to anvi naze, to anvi al lesid mem pou begne la, pou al naze, to malad. Parski ena komie lakot dan lwes, ena komie lakot lenor. Kifer to pa, non, mo anvi al naze enn tigit Bourbes enn fwa la. Zis sa bout la ki pe dir twa pa ale la. Sa bout la mem ki anvi ale. Din Islam koumsa. Ki nou pe rod dir par koumsa, vedir interdiksion la li minim. Apar sa ki interdi la, to gagn tou sa bann leres la, li permi. Sa ki nou ti pran la, ladernie fwa. Trwaziem, ser frer ser, tou lalwa din ki finn desann dan Koran e lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn desann pou enn dibien pou tou dimoun. Pou tou dimoun. An premie, definitivman, sa mizilman la, kifer nou pe dir sa mizilman la? Parski li, li pou fer li pou li gagn bonn aksion. Li pe fer li avek krwayans, avek lafwa, avek iman. Me si enn non-mizilman fer parey kouma li, eski li pou gagn bien? Wi, li pou gagn bienfe. Pa dir mwa do. Me ki mo pou dir ou? Si sa non-mizilman la koumans so travay san lintere, san tous enn mwayin haram, so travay pou prospere, wi non? So travay pou prospere, li isi. So travay pou prospere. Si sa non-mizilman pa kokin zame, Allah pou ed li dan so travay, wi non? Allah pou ed li dan so travay. Li pou ed li dan so travay. Pa lakoz li non-mizilman, vedir, si so zanfan depi zanvie inn koumans aprann, inn ariv novam, Eski zanfan la pou pase? Zanfan la pou sort loreat ou. Twa, to imam, to garson koumans aprann an oktob. Apre, li mont lor minbar, pov papa, nou fer dwa pou tou nou bann ti frer, ti ser ki ve konpoze. Akoz so garson ladan. Akoz sa, li fer dwa la, li. Li kone beta pa ti pe aprann. Lot la, li, li koumans aprann depi li dan lower, li pa'nn kone ki apel samdi, dimans. Mem li enn non-mizilman, Allah pou fer li reisi, wi, non? Allah pou fer li reisi. Sa prinsip Allah. Li vinn pou enn dibien pou zot tou. E an dernie, ser frer, ser, se sa ki vinn avek nou lot semenn, inshallah, se ki dan tou lalwa ki Allah finn fer desann, ena enn zistis pou zot tou. Fer diferans ant enn bienfe, sa li retourn lor lindividi. Ena enn zistis, vedir kan ou pe gete kouma ou trouve, we. Vedir mem to enn mizilman, to pa pou sape alor, si to'nn fer erer. Mem to enn non-mizilman, si to ena rezon, sa dinn la pou donn twa rezon. Tou lalwa ki ena dan Koran, ki ena dan Hadith, li vinn dan sa fason la. Mem to kapav fami avek Leprofet, mem to kapav pros avek li, ninport kisannla ki to ete. Si ena pou amenn lazistis, sa dinn la pou amenn li. Nou retourn lor sa ki nou ti arete, ser frer, ser, se enn bienfe pou zot tou. Kone kouma li vini, kouma li vini? Ena dibien pou nou tou la. La, an premie, kouma nou dir, fodre sa mizilman la, sa krwayan la, li amenn sa konviksion la, ki kan Allah ek so profet inn dir mwa fer enn kiksoz, inn interdi mwa enn kiksoz, ena mo dibien ladan. Pa esey fer mo lespri konpran kot mo dibien, kan to dir get laba pli bon, hein? Pa fer sa erer la. Ena sa krwayans la, si Allah ek so profet inn dir mwa, vreman ena mo dibien ladan. Ki fer? Nou pran li. Allah subhanahu wa ta'ala dir pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ou kone, ou kan ou pe tann sa, ou pe dir wi. Sa nou profet sa. Nou la, a kisannla ou pe dir? Nou, bann mizilman. To sir? Sa profet la kan inn vini, li pa'nn vinn zis pou twa, o Muhammad, o Ibrahim, o Mousa, pa'nn vinn zis pou twa sa. Li vinn pou Gérard osi. Li vinn pou Rakesh osi. Li vinn pou li osi inn vini. Pou li osi inn vini sa profet la. Li vinn kom enn pitie pou zot tou. Ki to profet la? Wi. Kan to pou al lir so lavi, to pou trouv dan bann ayat, verse ki finn desann ver li, to pou trouv Lekreater dir li, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira, walakinna aktharan nasi la ya'lamun." O Muhammad, nou pa finn anvway twa zis kom enn anonsiater oubien avertiser pou tout limanite. Mem twa, Vishnu, li vinn pou twa osi sa. Twa ki pa le ekout li selman. Twa ki pa le ekout li. Mem Rakesh anvi ekout ki Leprofet inn dir, ekoute parski li vinn pou twa osi sa. To anvi met li an pratik, nou pa pou dir twa to oblize rant dan Lislam pou to met sa an pratik. Nou pa pou dir twa to oblize ena rousal pou met sa an pratik. Kone kan ou konn sa bann kiksoz la par lord Allah, demin kan ena enn nika, ena enn non-mizilman, ou fer li asiz lor ban deor, be li napa, non? Li napa pou li fer ibadat. Eski li kapav rant dan masjid? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lor 9em hijra, bann non-mizilman, kretien depi Najran, depi Bahrein, vini, li akeyir zot dan masjid. Ki masjid? Dan Masjid An-Nabawi. Kifer nou koumans par 9em hijra? Parski lor 9em hijra, Sourat Tawba ti fini desann. Soura 9. Be ki problem ena ek Sourat Tawba? Pa problem. Se dan sa soura la mem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innal mushrikina najas." Ki zot pa koste avek Masjidil Haram, ba'da amihim hadha. Sertennman, bann moushrik, zot najas, zot inpir. Ki zot pa koste ek Masjidil Haram. Ayat la inn fini desann, inn koz konsernan Makka la. Me malgre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer zot rant dan masjid, wi, non? Fer zot rant dan masjid. Sa pou montre nou ki zot inpirte se spiritiel. Donk, ena enn nika, zot rant dan masjid, ou met enn sez la, zot asize, les zot trouve, be, pena nanye dan masjid. Kifer nou per bann mizilman la? Kifer nou ena linpresion kan zot rant andan, kan zot sorti, zot sort teroris? Pa sort teroris la, pena babel, pena nanye la, pena zam. Ou pou get anba minbar, ou pou trouv anpli. Trwa kar masjid met anpli la. Nou pena nanye pou kasiet ou. Ou vinn gete. Rido laba, se seksion madam. Ou pou al laba isi, ou pa pou trouv nanye, pena nanye konprometan. Sa se Lislam. Ou lib parski sa profet ki'nn vini, inn dir ou enn masjid se lakaz Allah, ena sa, ena sa, fer sa laba, me ou kapav vinn tcheke ninport ki ler. Selman nou met lakle lakoz voler. Nou bizin dir ou. Nou met lakle lakoz voler. Atansion, nou anpli ale anler, anler. Lakoz sa. Me sinon, nou ti kapav kit masjid la ouver pou ou, ou vini, ou tcheke. Atansion, pe krwar, ou dir lakoz ou'nn vini ki nou pe bizin kasiet kiksoz. Zame. Parski inn form nou ki sa profet la inn vini pou nou ek pou ou osi parey. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 7, "Qul ya ayyuhan nas", dir zot, o bann dimoun, "Inni rasulullahi ilaykum jami'a." Mo enn mesaze d'Allah ver zot tou. Get bien la, qul, get lord la. Dir zot, o bann dimoun, o limanite. Ki mo ete? Mo pa enn profet, mo enn profet d'Allah. Mo pa enn mesaze, mo enn mesaze depi Allah. Ver kisannla? Ver zot tou. Ver zot tou. Avek sa pozision la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini. Donk, kan ou tann enn kikenn dir koumsa, "E Mohamed le prophète de l'islam." San senn. Parski sa, se zis bann ki pa'nn konpran pou koumanse, mem li kapav enn zournalis France 24, ou kone li pa konn Lislam. Parski lasours de Lislam, se pa CNN, se pa France 24, se pa Fox, se pa bann senn televize, me se Koran ek Sunna. Ladan, dan sa Koran la ki Allah, la ki nou gagn linformasion, Mohamed, li pa le profet de Lislam, li profet de tout limanite. Limem, li'nn dir, li'nn gagn sa lord pou dir sa kiksoz la. Donk, kan a se moman la, nou get so mesaz, kouma li vinn enn dibien pou zot tou, nou pran li pou nou. An-naskh, abroze. Ou kone ki ve dir sa? Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater, li fer enn lalwa desann. Li fer enn lalwa desann. Bann dimoun la koumans met sa an pratik. Pa kapav pa mete la, lalwa la. Me selman, kan li trouv sa pe vinn difisil lor zot, ki Allah fer? Li sanz so lalwa, li fer enn sa ki pli fasil vini. Apartir de la ki sa koumanse. Ou kone ki ete sa? Ou met enn silabes dan lekol. Kan ou trouv zanfan la pe kanbre, lor so zepol pe bizin sarye tou sak, sarye tou liv. Kan ou trouv li kan pe rise, sa vwala so lame ki pe vinn long. Li rod fasilite, ena amenn sak ki ena larou, me ou bliye ki li bizin lafors pou ris sak la aster. Letan ou get sa, ou dir, "Non, mo sanz silabes." Gete, non, lezot manz ar li. Sa twa insan ki pou pans sa. Me selman Allah, kan trouv sa pe vinn enn difikilte lor insan la, sa Rab la ki li fer li, mem so lalwa li sanz sa lakoz twa. Pa pou lakoz to pe ador li, non, me selman zis pou to pa trouv sa difikilte ki ena la. Ser frer, ser, nou pran li. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. Finn preskrir lor zot kan lamor pe koste avek zot, si zot pe kit dibien, fer enn testaman an faver de zot mama, papa ek zot bann pros. Se enn devwar pou zot sa. Isi la, sa ayat la pe koz lor testaman. Konpran li la. Li trouv dan Souratul Baqara, ayat 180. Vedir enn personn kan pe mor, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, to ekrir to bann dibien ki to pou fer anver to mama, to papa, anver bann dimoun ki pros avek twa. Haqqan alal muttaqin. Se enn drwa sa, enn lalwa sa, enn devwar pou twa sa. Ok, me pena okenn ditor ladan la. Pena okenn ditor ladan la. Finn bien dir. Mo mama, mo papa sa, li vre. Li desann lalwa leritaz. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pou determinn to garson komie gagne, to tifi komie gagne, to mama, papa komie gagne. Li mem pou determinn sa la. Be aster si mo ekrir, mo donn mo mama, papa. Answit, lalwa laba la, redonn mo mama, papa ankor. Enn. Pena okenn itilite mo ekrir, parski mama, papa deza pou gagne, bann zanfan deza pou gagne. Deziem, kapav ena kiksoz mo ti pe anvi fer. Mo ti anvi ofer. Mo ti anvi sa kontigne. Mo pa'nn resi fer li. Be kouma mo pou fer li? Ser frer, ser, apartir de la nou vinn avek li. Se kwa enn testaman dan din Islam? Nou poz lakestion, se kwa enn testaman dan din Islam? Pa reponn. Parski mwa, mo'nn gagn linpresion enn testaman, mo al kot enn noter, enn avoue, vedir mo rediz enn papie, mo mete saki anba la mo tifi, saki lao la mo garson, later ki trouv laba la pou lot garson la, fini mete, mo signe, mo fini prepar mo testaman. Pran li bien, fel. Fel. Me se kwa enn testaman alor? Enn testaman, ser frer, ser, nou get premie hadith ki ena avek nou. Raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Alhiqul fara'id bi ahliha." Zwenn, donn leritaz a so fami, vedir selwi ki merite. "Fama baqiya fali awla rajulin dhakar." E sa ki reste pou premie misie ki ena. Premie misie la ki vedir sa. Kone dan din, ena enn lalis madam, ena enn lalis misie ki erit depi enn dimoun kan li mor. Sa lalis la inn fini determine par Allah sa. Ou pa pou kapav sanz sa. E ni ou ena drwa fer enn kikenn ki vinn apre pas lao enn kikenn. Pou nou pli konpran li, nou pou explik li la, inshallah, me selman nou pran lot hadith aster. La, inshallah, li vinn enn tigit pli kler. An Abi Umama radiyallahu anhu, li dir, "Sami'tu Rasul sallallahu alayhi wa sallam yaqul, Inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqa, fala wasiyatin li warith." Sert, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn sakenn so drwa, pena testaman pou enn zeritie. Ki vedir sa? Sa hadith la, ser frer, ser, li pe fer nou kone, dan lalwa din, kouma nou'nn site taler la, kelke minit de sela, alhamdulillah, ena enn lalis misie, ena enn lalis madam. Dan bann misie, ena 15, dan bann madam, ena 10. Pa neseser ou aprann li par ker. Demin, ou kone ou ena dibien, ou anvi, al get enn dimoun ki ena konesans konsernan sa. Li pou kone li, inshallah. Me mwa, mo la pou eklersi enn pwin esansiel, se kwa? Se ki vedir enn testaman dan din. Enn testaman dan din, se pa sa ki nou ekrir pou nou garson, pou nou tifi. Non. Enn testaman dan din Islam, nou met li. An premie, mo koumanse, Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalam, mwa intel, mo testaman, enn. Mo ti kontan intel fer mo namaz janaza. Nou aret la mem. Vedir enn testaman kan ouver alor? Kan sort mayat vini pe bwar siro touzour? Be kouma ou fer namaz janaza aster? La ki nou al konpran, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki personn parmi zot pa pas de lanwit exsepte ki so testaman anba so lorye. Ou'nn fini prepar li. Sirtou enn kikenn ki ena dibien, pa dibien bonn aksion, hein? Flous. Enn kikenn ki ena dibien, li ena later, li ena lamer, li ena tou bann anpan. Si li kone so ka koumsa, ou ti anvi fini prepar ou testaman. Be dan testaman ki pou ekrir, pa ekrir ou garson ou tifi ou. Ekrir premie, par exanp, kisannla ki pou fer mo namaz janaza, kisannla mo ti kontan desann, ki masjid mo ti kontan. Frer, konbien tan mo'nn frekant masjid isi? Mo res lor kwin semin la. Demin mo mor, mo garson res Port Louis, vini pran mo lekor al laba, al fer mo namaz janaza laba. Dan Port Louis, kisannla konn mwa? Personn pa konn mwa. Personn pa konn mwa. Mo bann frer ki fer namaz ansam ar mwa isi, zot pa resi gagn sa privilez la. Mo ti kontan, mem mo ena zis mo bann frer ki avek mwa isi dan masjid, mem nou enn ti trantenn, karantenn, mo ti kontan mo namaz zanaza fer isi. Ekrir sa dan ou testaman. Answit, kot mo reste, nou rant dan enn lantre, sa lantre la pou mwa sa. Gagn mo lakour la, gagn mo lakaz la. Answit, alaryer gagn vwazin. Vwazin li, li ena so sorti laba li. Me selman akoz li bizin fer letour vinn lor gran semin, li servi mem ar pou mwa. Li servi mem lantre ar pou mwa. Zame mo'nn dir li kiksoz. Me selman li okouran ki li pe servi mem lantre ar pou mwa la. Sa lantre la pou mwa, li, li bizin servi alaryer li. Me selman ou kone, depi mo'nn vinn reste, mo'nn fini tom dakor ek so bann gran dimoun. Mo ekrir lor mo testaman, si demin mo ferm lizie, mo dir mo bann zanfan, pa anpes bannla kontign servi sa lantre la, tan ki mama papa la ankor la. Dan mo testaman, mo ekrir sa. Zot pou bizin respekte sa la, hein. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "فمن بدله من بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه." Selwi ki sanz sa, apre avoir ki li'nn tande, li'nn kone ki li'nn dir pou so testaman, pese lor selwi ki sanz sa. Pese la vinn lor selwi ki sanz sa. To pa gagn drwa sanz sa. Lerla dan so leritaz li mete, sorry, dan so testaman li mete, 40 an, 30 an, mo'nn fer namaz dan Masjid Ikhwanul Muslimin dan Bon Accueil, tou letan, prezidan, ekout bien, hein, lexanp selman, hein. Wi, tou letan nou gagn problem saler, mo ti kontan pou met aircon dan masjid la. Kouma nou dir, à bon entendeur. Wi. Donk, dan mo kas ki mo ena, tir 30 000 roupi, donn bannla kan zot met aircon dan masjid. Sa ki vinn dan testaman. Bann dimoun ki si mo ferm lizie la, zame zot pou gagn 1 roupi avek mwa. Zame. Mo ena enn frer, tou letan li fer namaz avek mwa. Kan namaz fini, nou pous bisiklet ansam, nou retourne. Nou zwenn dan kwin, mwa, nou koze, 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 ziska koze fini, anfin, koze pa fini, wi. Ziska koze fini, ala, nou dir, "Abe, nou gard pou dime alor." Si tan koze la pa le fini. On dire, li, nou gard pou dime. Me selman mo anvi donn li enn kado de mo par, tir enn tan donn li. Se sa bann kiksoz la ki nou met dan nou testaman kom lexanp nou pe site. Dan testaman, pa dir ki pou donn ou gran garson, ki pou donn ou gran tifi. Parski laba, Allah pou donn li so hak. Kan inn fini fer sa, kan ou kont latotalite de larzan ki li finn pe done, sa larzan la bizin pa sot enn tier so dibien ki ena sa dimoun la. Letan ou get kas ki li'nn donn sadaka pou aranz pwi, kas ki li'nn donn dan masjid pou met aircon, kas ki li'nn donn so bann kamarad, ou azout letou. Kas nou pe dir la, hein, bann lezot konsey ki li'nn done, si pa les servi lantre, tousala, sa pa konte la. Nou kont kas. Sa bizin pa ariv plis ki enn tier de so dibien. Lexanp, se ki mo ena 900 000 roupi, mo'nn mor. Letan mo'nn dir donn 100 000 dan masjid pou met aircon, donn 50 000 dan tel pei pou met pwi, letan konte ariv 270 000. 270 000, letan mo met li lor 900 000, li fer enn tier? Li pa fer enn tier. Donk sa testaman la debout. Si kont tou larzan, larzan la ariv 330 000, letan mo met li lor 900 000, ki li tonbe? Plis ki enn tier, sa testaman la tonbe. Li tonbe dan lesans ki li pa'nn swiv enn kondision. Ki kondision? Hadith kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek sa konpagnon ki lor lili lamor, "Ya Rasoulallah, mo ena enn sel zanfan e mo'nn donn li, mo'nn fini donn li saki pou sifi pou li. Mo anvi donn tou mo kas dan sime Allah." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non." Li dir, "Ya Rasoulallah, mo anvi donn lamwatie mo kas dan sime Allah." Li dir li, "Non." Li dir, "Ya Rasoulallah, mo donn enn tier dan sime Allah." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "الثلث والثلث كثير." To pe donn enn tier, me enn tier la extra boukou sa. Se la ki Leprofet dir, to kit to zanfan ris lor later, li meyer pou twa ki to kit zot pov, zot bizin al demann dimoun. Kone parfwa ena dimoun, par mank de konesans, par mank de konesans, kone parfwa, mo al panse din Islam, kouma nou dir, get par la, kouma nou pe aprann, nou pe get bann lalwa, mo al panse din Islam, se sa ki mo lespri dir mwa. Li pa koumsa, frer. Li pa koumsa. Letan ou get mwa koumsa, mo travay enn zourne, mo dir ou, mo travay enn zourne. Kouma mo rant lakaz, dimann mo madam, mo dir, mo pa gagn letan bwar dite, mo vinn dan masjid ziska tanto. Ou'nn fel bay. Ki ou pe gagne? Be gaz kan fini lakaz, vwazin ki al pran? Kouma ou koumsa? Konkonm pou fer salad taler, kisannla ki pou al pran? Ou pa'nn konpran se kwa lalwa din? Se kouma, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir ou, sa enn bouse manze ki ou donn ou madam la, Allah pou rekonpanse, meyer sadaqa ki ou kapav fer sa. Vedir rekonpans dan din Islam, se pa kouma nou dir dan le debi, lakle masjid bizin gard ar twa, to pou vinn pas aspirater dan masjid. Si to ti pas li dan to lakaz, to ti pou gagn plis rekonpans ki to pas dan masjid. Pa dir mwa do. La bann ser la pe dir, "Wey, kontigne, kontigne." Ankor enn la pe dir, "Tsa, mo dir bartan si." Ou kone, parski bann kiksoz ki gagn barakat sa. Bartan, linz sal, lapousier. Bann kiksoz ki res gagn barakat dan lakaz sa. Kas pa kone li, pa gagn barakat li. Me bartan sal, linz sal avek lapousier, sa li gagn barakat sa. Me kouma nou dir, ou'nn vinn pas aspirater dan masjid, ou pa ti pase. Enn lot frer pou vinn fer li. Pa lor, parski lakaz Allah, me dan ou lakaz, pena enn lot frer pou vinn fer li, ou mem pou bizin fer li. Ou kone kan ou al aprann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem ti pe trer so mouton, li pran so dile, li fer, li bwar limem. Enn, si ti dir so madam, so madam ti pou ekout li, wi, non? Si ti rod enn kikenn pou servi li, li ti pou gagne, wi, non? Me selman ki li ena anvi montre nou, mem li, le mesaze d'Allah, si ena pou al atrap enn mouton pou trer, ou pena pou trer vas ou. Ou zis ena pou ouver plakar, ou tir sa farmlenn la, ou met delo la, wi, ouver, e sa si ou pa kapav fer dan lakaz la. Konbien parmi nou pa konn kouler nou levie kote, konbien, ki kouler? Pa kone, parski kouma li bon, li kit lor latab li, an levie dan lakwizinn la, non? Aster pe donn li nouvel so levie. Pa kone, frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma so madam Aisha radiyallahu anha dir nou, li ti pe koud so linz, li ti pe koud so savat, so soulie. Kifer, kifer, kifer? Parski ena nanye pou li fer aler la. Li pe fer sa pou montre nou ki, twa misie, demin kan to'nn trap enn pomdeter, to pe plise lakaz, pa'nn fer twa vinn fifi sa. To ankor misie dan lakaz la, twa. Kan inn arive, to'nn pran enn kiksoz, ou dir to pe ede. Pa bizin, ou dir pa lakoz to met tabliye lor twa, pa, kikenn trouv mwa. Kikenn pou trouv twa? To mister pa pou sanze pou gagn S apre. To pou res to misie, to zom, twa. Me selman konpran sa osi, ena rekonpans a gagne. Pa zis isi. Kone letan mo servi mo lespri pou mo konpran lalwa din. Lerla ki ariv mwa sa bann difikilte la. Parey koumsa mem. Letan mo servi mo lespri, mo dir koumsa, be, ki to pe travay? Dime to pou kite sa, hein? Zanfan ki pou gagn tou sa la. Konbien fwa mo deza tann sa koze la? To pe travay, kite kit pou zanfan sa. Demin kan zanfan pe demande, zame bann la pou dir, "E, get Adimal pe demande, e, get Mohammad pe," zame. Bann la pou dir, "E, get Ibrahim, so garson pe demande." Bann la pou refer so papa. Kone pa enn bann kiksoz ki boukou zanfan pa konpran. Kan dimoun koze, dimoun pa koz li, dimoun koz so mama, papa. E to'nn tann tifi entel inn sove. Li pa pou dir tifi la so non, li. Li pou retourne ver tifi entel. To'nn tann garson entel, bann inn aret li, non? To pe dir, apre to dir non. Ki linformasion to pe done la? Me selman, li'nn atase ek paran la, wi, non? Ser frer, ser, nou pa konsian sa. Ki mem nou mama, papa inn mor, dimoun ankor refer nou avek nou mama, papa. Ki li swa bon oubien move. Donk, demin, letan ou zanfan pe demande, mwa mem letan mo dir bann moudjahid, kisannla sa? Pa ti ena enn bay ti pe fer namaz, so garson sa. Parski garson, mo trouv li pe demande, kisannla sa? Li dir, entel. Li pou al explik mwa, to kone enn garson ki'nn grandi dan landrwa, pli fasil ki li dir mwa, be sa ki ti pe fer namaz la, so garson sa. Li ale, li dan fitra, li otomatik. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li meyer to kit to zanfan ris, kit li ena enn ti lakaz, ena enn ti loto, pa fer nanye. To pou gagn rekonpans tan ki li servi sa. Ou kone sa ki mo al bliye, se kwa? Se ki letan mo'nn kit sa kas la pou mo zanfan, letan li aste, li pe servi, mo pe kontign gagn sa rekonpans la, wi, non? Fode pa mo panse, fode mo'nn koul li dan masjid, mo ekout enn ting, wi, li rant dan mo bwat. Aster mo pou gagn sawab. Zame. Sa se enn parmi bann mwayin. Ena ankor mwayin ki to kapav gagn ankor plis. Parski dan masjid la, par lord Allah, ena bann lezot frer, lezot ser pou done. Me dan to bann zanfan, kisa ki pou done? Pa pou ena personn pou done. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ek so konpagnon sa moman la, enn tier, enn tier boukou selman. Enn tier boukou. To kit to zanfan ris lor later, li meyer pou twa ki to kit zot pov, zot bizin demann dimoun. Donk, ena de kondision ki vini avek testaman, ser frer, ser. Enn, se ki dan testaman, bizin pa sit okenn zeritie. Bizin pena okenn zeritie, parski Allah subhanahu wa ta'ala pou donn ou bann zeritie. Answit, deziem, li bizin pa sot enn tier de ou dibien. Pou nou terminn lor sa bout la, donk, kan kikenn mor, kouma nou servi so kas? Premie, nou fer so mayet ar so kas. Ou kone ki nou trouv drol la? Par lord Allah, nou gagn nou bann frer, ser, mo frer mor, servi sa, wi. Me si imazinn nou bann gran dimoun. Sa bann la, tou zot kapav pa ti ena konesans, frer. Me selman zot ti pe fer tou zot aksion akordans di sunna. Ou trouv li inn fini gard enn ti lanvlop dan larmwar, dan tiwar, dan kwin, ek so kafann tou. Hein, papa inn fini tir so kas. Pa tou kan nou pa kapav pey enn, non, servi mo kas. Frer, se enn lalwa din sa. Sa dimoun ki mor la, ar so kas, fer so mayet, pey so tahta, pey so plans, pey so transpor, pey so kabar, ar so kas ki fer sa la. Deziem, se tou bann det ki ena, pran so kas ranbourse. Det li diviz an de. Enn, bann det anver Allah, vedir bann zakat ki li pa ti ankor peye. Si li mor dan Ramadan, li pa'nn resi tir so zakat, oubien pa neseser dan Ramadan, ninport kan li pa ankor tir zakat. Deziem, bann det ki ena anver insan. Ou kone, ti vinn pran komision dernieman, li pa'nn resi peye, be Allah inn ekrir, sa vedir Allah inn ekrir, non, kas so. So drwa selman, so kas sa. Ou kone, parski 3 mwa li dwa lokasion, be li mor, non, inn ariv so ler. Wi, 3 mwa li pa ankor peye selman. Ou pa ankor konpran ki li dir ou, 3 mwa li pa ankor peye. Sa ki li pe rod dir ou la. So drwa, parski ki fer, si li pa peye, li pou gagn pinision dan kabar laba. Li ena rezon li vinn reklame. Li ena rezon. Apar si li pardonn li. Donk, premie se det anver Allah, bann zakat, deziem se det anver insan. Sa de la vinn ansam. Vedir, premie fer so mayet, deziem so bann det, trwaziem so wasiya. Nou lir so testaman, ki bann ki li dir nou tir tou sa la. Li bizin pa sot enn tier. Lerla sa ki reste al pou bann, aster zeritie rantre. Zeritie rant lor 5 dernie minit, li. Li pou ramas bout, li pou amenn dan vestier taler. Me lekontrer ki nou trouve, kouma li mor, sa ki vini, zot mem vinn premie. Bay, ou bizin atann boukou la. Ou bizin atann nou fini get so kos mayet komie. Nou bizin atann nou gete si pa li fini tir tou so zakat, si pa li dwa kikenn. Ou bizin atann nou lir so testaman komie, kas li pe dir. Answit, sa ki reste, ale al partaze avek zot aster. Be kouma nou pou partaz sa? La ou refer ver Soura 4, Soura Nisa, ayat 10, 11, ou pou gagn regleman la ladan aster. La aster ou rant an ze. Me malerezman, ser frer, ser, nou terminn lor enn dernie pwin, answit lot semenn, inshallah, nou kontigne. Get enn pwin fasil, sinp, me san ki nou rann nou kont komie inn maro hak lezot. Kone hak se kwa? Drwa. Drwa se ki li kone, li pa kone. Si mo'nn maro so hak, mo'nn manz so hak, zour kiyama, mo pou bizin retourn li sa. Hak, drwa, si mo'nn manz sa la, li pa ti kone. Zour kiyama, Allah kone li, wi, non, li fer twa ranbours li. Parski mo ti frer la, li kot li pou al kone papa inn kit sa pou li, mo'nn manz sis pie de pou li. Kot li pou al kone? Allah kone selman, wi, non. To pou bizin rann sa sis pie la selman. Dan form de bonn aksion. Pena sa pe. Ki nou pe rod dir par sa? Demin mo mor. Ok. Zour mayet, kouma nou dir, lekor ankor la, mo garson pe get mo tifi traver. Kouma dir, mwa ki touy papa. Non, pa sa, mo dir twa. Papa pa'nn res li dir, anba la pou mwa. Kan li pe get so ser, li ek sa lide la, li. Anba la vinn pou twa la. Diskision leve. Zot inn bliye ki zot mama ankor la mem, li merit enn witiem de dibien papa la. Mama la pa gagn nanye. Li bizin viv lor pansion aster. Pov mama. Aster si li pa anrezistre Family Council, li pa gagn nanye isi, hein. Sa enn lot kiksoz. Si li pa'nn marye sivil, nanye pa pou gagn sa enn fwa la la. Ki kan tandik dan hak so misie ki'nn mor la, li ena enn witiem ladan. Ok. Laba ena enn gran kalou, ena enn gran kala pe plore. Ki'nn arive kalou? Be mo garson ki'nn mor la. Ah, ou dada ou, wi. Ki'nn arive kala? Be mo garson ki'nn mor la. Ah, dadi ou, wi. Vedir dada, dadi ankor? Ankor lamem. Bay la inn mor, so mama, papa ankor lamem. Kisannla ki pe lager dibien? Zis zanfan. Eski nou kone ki so mama ek so papa toulede rant dan so leritaz? Kan enn kikenn mor, so mama, so papa, lamem, e li ena zanfan, sa de la rant dan leritaz. Ena enn ladan gagn enn siziem so dibien, e mama la, si pena zanfan, li kapav gagn enn tier dibien sa zanfan ki'nn mor la la. Li ena zanfan, li, me selman, kisannla ki'nn sarye li, se so mama. Kisannla pe soufer pli boukou, sertennman, nou pa dir fasil, kan mo la inpe, me selman, li pli mwin douloure. Nou dir li kouma li mwin douloure. Enn kikenn anter so mama, papa, ki enn paran anter so zanfan. Ou kone ki de sa, ou enn mama, ou trouv janaza ou zanfan pe ale? Ou kapav explik sa? Ou kone ki de sa, ou enn papa, ou pe get bann la desann ou zanfan dan kabar? Ou kone ki de sa? Nou zanfan, nou pe get nou papa, nou mama ale, enn tigit plore, apre kouma nou rant lakaz, nou korek nou. Me sa papa la, sa'nn res dan so latet. Sa mama la, sa'nn res dan so latet. Mo'nn trouv janaza mo zanfan ale. Dan li deza dan soufrans, e ou mari so hak ladan la. Tann bien, ser frer, ser, enn mama, enn papa, ena zot dibien, ena zot hak dan dibien zot zanfan ki'nn mor la, ena zot hak ladan. Al lakaz, al get dan soura 4, soura Nisa, aya 10. Ou pou trouv li ladan. Ou koumans lir apartir de la, ou pou trouv ki kan so paran la, e so mama, papa la, komie bann la pou gagne depi dibien la. Be, eski nou gagn tan mazinn dada, dadi? Pa pou gagn tan mazinn dada, dadi. Komie ena ale koumsa alor? Komie dibien nou manze, frer? Donk sa, sete enn ti bout, enn tipe apar, me selman lor nou size, se kwa? Se ki kan Allah subhanahu wa ta'ala inn trouve, be to pe donn zis mama, papa, to bann zanfan, kapav to ti ena ankor lezot will. Allah subhanahu wa ta'ala, li sanz sa lalwa la, li sanz li konpletman, li tir, ekrir dan testaman to bann paran, to zanfan, me dan testaman, ekrir bann ki pa pou erit depi twa. Parski Allah pou desann lalwa pou bann ki erit depi twa, komie zot pou gagne. Donk, dan to testaman, to ekrir zis to bann swe ek bann dimoun ki pa pou erit depi twa. Inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou kontign lor sa bout ki montre nou ki mem Allah subhanahu wa ta'ala fini desann enn lalwa, kan li trouv sa vinn difikilte lor so bann serviter, li sanz lalwa la pou nou konpran ki tou lalwa ki Allah finn fer desann, tou inn vinn pou anlev bann difikilte, kom enn trankilite pou nou kontign viv sa din la dan nou lavi de toulezour. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.